Ururindiriye ikikuza? Kubera? Uranyikije ama porogaramu yanje, wowe niwe ntuzi ko ngaha aye ntahari, wowe tugeza kuba uhari. Asha, reka kunyatatira ivyo, reka kuntatira byaje ibintu bihejeje kunshikira. Nibiki none? Kuri kagure karabero washika bigende gute gasha? Bitwengera ufise yera. Bazi ko ya phone bayinyize. Phone yawe? Ndabikora twenge. Sa ngo bagize iki? Aho ndayibwe nande? Umuntu ntanazi kandi baza ngo yayinyivye, ngaragira nyene ngo mufuko ngo pyi. Nayimuhaye gutya. Sa? Baza gutya. None sinumva je, sigurira neza, wabigenda gute ngo uyihumure telefone yawe? Wari umuziho? Urumva je yaje ambwira ngo ashaka ku telefone. Nanje nabona umenga ni umuntu w'umwizigirwa. Sha, yari umugi. Yari umukiya mukobwa. Na shanca ndabitahura na naye ndabitwarira mukobwa, bandanye. Nanje nabona umenga yari umuntu w'umwizigirwa, nca ndayimuha, sinzi ingene samaye gato, ngiye kureba basanga yagiye. Ahubwo namubona nomuha icuma. None warafite telefone ugaha umuntu utazi? None akubwiye ati ari muri ahuye n'ingorane, yogira akeneye gutelefona nawe akeneye akeneye. None wewe yayitwaye uri kuraba hehe kwanza? Nanjye sinzi. Numva yasabye ngo nihite ndamutize ngo telefone, aca agenda inyuma yanje gakara telefone, sinzi ingene samaye gato. Yahaye abari umuhungu ari kuri muhuko wowe bigaherera aho. Eh? Ni kumenga gusa amahoro yose. Amahoro ya he? None ngiye gute? Nkore kweli, wewe nza gufasha kugira amakuru yindi, ntabwo nza kwihangana. Nta kundi nyene, ngiye gute? Gusa nawe urabizi. Se ndarengewe kweri. Urabizi. Naso. Sawa, kandi wari wanantebeje. Ngigenda. Eh, hari umuntu ageretse kuntumira. Arenga sigaye gaje nyene. Wazi kandi ndacunga inzu. Wewe? Oya, ahubwo uze kurindira, uno musi sinahantevye cane. Uze kurindira ntahe, uca ugenda ugura amayinite muri Star Times, nasanze yameze nako nakunda abagide none. Urumva arenga hasigaye ngaha kuri aka gashene kamwe. Eh, none ko yaheze, ushaka tugire gute? Ingorane n'ingorane. N'agatelefone kawe batwaye, urambabaje. Ibitwengeresha aho gifisa rero. Oya, yagushoboye aho uzosubira. Ntabwo ega jene n'ubu ngo harugara sawa. Sawa. Karibu. Sawa. Murakomeye sha kari. Uyu ni petit frère. Uyu nawe ni mugenzi wanje, twa Kevin. Tugende. Enchanté. None. Jewe janje nitwa Bebe. Tugende none mata. Ariko nari naje kwitegura, tugende. Sawa, reko nshaka ko tuba abagenzi. Tuzavugana n'undi munsi, ubu turihuta. Hinge gato tuganire. Urabona uyu mukobwa, uyu mukobwa ni mugenzi wawe? Yego. Umukobwa je ndamuzi, nazi ndamuzi ndamuzi. Wewe ni uzi ko tubona ko twaba tuziranye ahantu. Amasengesho arishurwa. Uyu mukobwa ruranze, uyu mukobwa yitwa Tugende. Kevin. Ma. Yitwa Kevin, mugenzi wanje. Rero nshaka ko munyaruka ya telefone, uyu niwe wayitwaye. Inde? Bane uyu. Kevin? Oya, ntumubeshere gusa kameme. Uyu none Jesse mfise amaso. Sinakubwiye ko ari umukobwa. Yari uyu. Kevin yose. Eh, Uyu ni mugenzi wanje kuva kera. L'habit ne fait pas le moine, n'uyu. Kevin, nivyo Kevin, je Oya. nizeze ko atari ivyo Kevin. Oya, sibyo nukuri, sibyo. Sibyo? Ngira wabonye uwo dusa. Eh? None ko kurihuta kugenda? Kubera iyo mape tufise Reka turinde uvuga amajambo menshi. Turinde uvuga Turi amajambo mu menshi. retard déjà ya 1 heure, ni watevye. Turinde, reka kurinde uvuga amajambo menshi. Ntava ngaha telefone ntayibonye. Kandi ngaho nze ntaze gufite, ntava ngaha telefone ntayibonye.